күн ысықта елдің бары маған деп көлікке кіріп алған. Күн аябайсыз. Базардың администрациясына разычылық. Мынау заборды өзі давно қылыш керек еді. Алла разы болсын. Жақсы. Соның көрінеді тұрғандар. Көріп мынай сүйінесің. Да, қарайбыздағы қайсы қатар қызып отқан болса, ошол қатарды сіздерге тартып көргізіп берген әрекет қыламыз. Жалпыңыздарға ассалаумағалейкум, құрметті қатталушылар, Нұркей YouTube каналының көрушілері. Құтман күніңіздер менен. Бүгін бұйырса күнгі демалыш күні. Күн ысықтығына қарамай. Ел көп. Кіргенде мынандай қолға байлап алыңыздар. Күн ысық. Особенно қара адамдар. О, Алла разы болсын. Оу! Нұркейже. Атапатан құлағы сен. Алла разы болсын. Жасап қойып тұр. Сүйінесің шындығында. Базарда ел көп, күн ысық, базар қызып отады. Келіңіздер. Экранға жақынырақ келіп отырып алыңыздар. Каналға қатталы электер болса, подписаться кнопкасын басып, қоңырауды басып алыңыздар. Ошондо біздің шығарған видеоларды біріншілерден болып көресіздер. Субаристер бар ба? Нонда Субара Форестерден баштайлычы. Бисмилла. Та, сонын кылып жасап коюп тур. Мотор жагын бир катар жууп тазалап коесуздар. Ассаламу алейкум. 2000 жыл чыгарылган 2 объем газ бензин 395 000 сом 0707 76 62 72. 2 куб простой мотор. Газ дагы бар экен каласаңызда. Левый. Үстүндө багажга чейин бар экен. Тоташка 4 V да? Европейский турбай ба? Субара, Субара, мынакей туғандар. Қанша жылдан бері айдап тұрасыз? Бір жылдан бері. Қол баланы сатып атып тұр, көріңіздер. Жақсы. Шалып байланышып көресіздер. Анан кейін степ вагон тұрады. 09 степ вагон. Шығарылған жылы 2000 екен, 2 объем срочно деп қойып тұр. 480 000 сом 0702 88 09 88. Не анчалық срочно сатып отады? Оны сиденаны бұға чейінгі видеода не деді ле? Жетім сидена деді ө? Жақсы екен. Ондай жерлерін бір қатар жасатып аласыздар. Стептің ішкі көрінішу. Так. Охо, мынаке. Баклашканы салып қойып тұр. Бұл дегені реклама. Қанша? Жо, мындай эле тартабыз. Канча сом? А, сиз кем эсиз? А. Мындай эле тартутабыз чекеден эле. Так, карап көрө бересиздер. Жакшы, улантабыз. С4. 92-нчы жылы чыгарылган. 2-3 объём, 310 000 сом. Вариант барбы? 0702 48 77 48. Канча болот эми токотери? Автомат коробка. А, автомат ба? А. Автомат коробка экен туугандар. Көл тарап, нарын тарап та көп айдайды ушул машинанын. Себеби ходовой пышык. Ходовой пышык машина. Полный электропакет и плюс автомат коробка экен туугандар. Негизи мягкий машина, да? Так. Эмне варианттар бар? Жакшы, чалып варианттарды сунуштай бересиздер. Охо, мына жеңелерибизге бир. Мына жерде RX турат го. Келин балдарга, жеңелерге 2009-чы жылы чыгарылган 3-5 объём экен. 16900 доллар, 0550 0588 11 номери аркылуу байланышка чыгасыздар. Европейс, левый руль. Машина ачык экен. Ай атаң жабык экен да, үстүндө рейлинг бар. Ушунун белый жемчугу болгон да. Сонун болмок. Но светти, бирок аял кишилер айдаса сонун жарашат да. Эке, кандай экен Lexus? Сон ба екен? Свет сон ба екен. Анча-анча мырзаларға да жағып кетті та светі. Mercedes Benz 96 жылы шығарылған 3-2 объем. Автомат коробка 600 000 сом 0703 27 70 93. Так. Жақсы екен мына оны состояниесі. Жылтыратып жуып тазалап полировка да қылып қойып тұр. Сочный көрініп екен. Мына кейін мына оны қара бумер тұрады. Қараңыздаршы. Мында полировка қылып қойған.
Çıkarılgan yılı 2004. 3 abiyon benzin $7,500 0703 27 7093. Bu da 27 7093. 2 maşine 1 kişinin iken. Uf, onun da daha bir ötürü. Doşan tırta ilç. No Honda Fit Aria deyit. Assalamu alaikum. Tak, gaz benzin deyit. 2003. 1.5 abiyon. Bez vajenia. $6,200 plus tork. 0501. 35 69 18. Таза машинелерді қаяқтан тауып аласың, е? Іздейсіз, таке. Баяғы немен саттың ба? Краунды. Краун. Е, мо бар азыр. Сатылды ба краун? А, мына кет, олар. Краундың несі өткенде, бұдан 3 жума, 2 жума болып шығады, ба? 3 жума болып қалды. Қаншаға кетті? Қойып болсам 812 кетті. Нақ па? 812 мың нақ па кетті. Қазір краунның ордыға дағы бір мындай жаштар. Сүйіп айдай тұрған машина тауып қойып тұр. Ол панорамный люкті көрдіңіздер ба? Екі панорама екен тоғандар. Светі дағы темно-зеленый. Алыстан анан кечінде жаған жағанда қара көрінеді. Абсолютно қара көрінеді тоғандар. Мұнда жеңелеріңізге бір Honda Fit Aria тауып қойып тұр. Мұнда көріңіздер. Светло серый екен мұның өңі. Бұл қанша болады еме? Түсіп беремін аке. Сізден келсе дағы $500 түсіп беремін. Бізден келсе дағы $500 түсіп береді екен. 6200 қойып тұр. 0501 35 69 18. Газы жаңа санаторларға тұрады ғой газ. А, бұл газ дағы ғой. Мынакей газ екен тұғандар. Разрешение машины полный бар. Документі жақсы, а? Жақсы. Қарап көресіздер. Тұғандар ем. Мынау Мерсті көрсетейінші. Мұны мындай алдынан қарасаңыздар білінеді цветі. А так бір 5-10 метр алыстан қарасаңыздар қап-қара еле көрінеді машина өзі. Күңгірт жасыл түсті. Шығарылған жылы 2002, 3-2 бензин. $10,000 0501 356 918. Атын кім еле? Шер. Шер. Поворот повторитель бар. Так. Бұл жағында электро сидена, память сидена бар екен, полный электро пакет, электро күзгі. Вообще машинаның состояниесі туғандар. Вообще сонды екен. Бұл жағында екі панорамный люк. Дағым не керек? Ұшыншалықта. Ниска профиль тұрады. 17 18 бе? 18 екен. Полный запаска, запаска полный. Арт жағы тап таза екен. Полный. Гилей екен дамкрат тұрады. Мерстіке. Мерстерің немесе артында ана сиденаның астында олады, а? Аккумуляторы. Бұл емі қанша олады? Бұны да сізден кезе жақсы көріп берем айтып. Аб, мен вариант бар, а? Алмашу жолдары бар туғандар. Қаласаңыздар ақша қошып бересіздер. Қаласаңыздар сізге да, сіздерге да қошып бере береді. Жақсы, Бішкекте олады, а? Атын кім еле? Шер. Шер. Шеріңізге байланышқа шығасыздар. Бұл кімде ке? Сен кім әсіп? А, бұл дағы сен. Қаншаға сатылды? 470-ке сатылды, азыр сатылды. А, анасыға. 470-ке. Бұл Golf 5, а? Жылы қайсылы? 2008. 2008 дизель. 1.9 болды. 1.9 турбо дизель, а? Соны сатылып тұрай. Жақсы пайдасыға кетті үші қыз. Жақсы, жақсы берекесін берсін, жақсы игілік. Олан тағыз туғандар. Мынакей сатылып тұр, жаң әлі. Mitsubishi бар да, әке. Тоже газ бензин. Мынау ба? Аутландар. Аутландар, а? Болды, азыр анда көрсетіңіз. Golf 4 бар екен мынауында. 2003, 1.6 абьом, 370 мың сом, 0702, 38, 34, 44. Үстінде люк бар екен, күміш түсті туғандар. Так, Mitsubishi Outlander. Бұл кроссовер болып кетеді туғандар. Үстінде люк бар екен, и екі рейлинг бар. 2003, 2.4 абьом, газ бензин дейді. $6,500, 0703, 0982, 03. Сіздікі ба? Жоқ, сен сатып. А, сілеу, сенікі ба ше? Мен қызып отам. Бұл айылда бір әкемдікі. Имам айылдачы. Сатып берді. Шейхтердікі, а? Полный электро пакет екен. Екі панорама. Механик екен туғындар, көріңіздер. Бұл кроссовер болып қалады. Арт жағы. Фаркоп бар екен. Мұны эвополиктерді салып қойып тұр. Бұл ем қанша олады? Бұнда түшіп береміз. Бұнда түшіп береміз дейді. Көріп отасыз ба? Механика кен көріп қайра тұқтап алды. Механика неге? Шарын ішінде айдайсыз ба? Бұнда қарап көресіз.
Мында карап көрөс. Шер, сүйлөшөбүз. Ишиңе ийгилик. Жакшы. Муну эмне машина эле бул? Lexus GS 300 экен. 2001 600 000 сом экен тондар. Сол кол 0700 менен 43-39-98. Чиркин бул машинелер. Кыйла адам жүрөк оору кылган башында, а? Жакшы. Жакшы. Мында Golf 4 турат дагы. 2003 экен автомат коробка, 1.6 объём, 5600 доллар, 0990 00-69-69. Чал байланышып көрөсүздөр. Мында Nissan X-Trail туугандар. Ого. Оно үстүндө да фарасы бар экен, э. Баягы КАМАЗдаркындай. 2007 полный привод экен. 9100 доллар, 0990-00-69-69. Карасы бет экен. Ассалам алейкум. Ого, тонировкасы менен. Мында кошуп бересиңер лицензияны? Сүйлөшсөк кошуп беребиз. Сүйлөшсөк кошуп беребиз дейт туугандар. Полный электропакет. Полный привод экен туугандар. Автомат коробка. Горный тормоз бар экен. А, панорамный крышасы менен. Мынысы иштейби мына фарасы? Дальнийби, ближнийби бул? Дальнийби койсоңор болот мына. Дальнийби. Аа, кана, аз көрөйүнчү. Ох, ата. Мощный экен. Мощный экен. Жакшы карап көрө бересиздер туугандар. Каласаңыздар, тонировканын лицензиясынан бери берет экен. Так, Honda CR-V. Чарылган жылы 2003, 2 объём газ экен, 9300 доллар, 0702, 10717, үстүндө 2 рейлинг менен күмүш түстө. Полный электропакет. И автомат коробка туугандар. Бар жок иштейт. Бүт, короче, эч вообще уважение жок. Только айдаш керек. Каякта жүргөн машина? Рульду да эмесин. Көл Талас аэропорт, Көл Талас аэропорт. Көл Талас аэропорт. Жумушу машинадай. Аа, жакшы. Немесин алмаштырып коюптур? Газ бар экен, а? Газ. Газ бар экен. Кыскасы без вложения дейт туугандар. Состояниясы жакшы экен. Эмелери барбы? Жайкы дөңгөлөгү? Жайкы дөңгөлөгү дагы бар экен туугандар. Азыр учурда кышкыда турат. Көл Талас аэропорт дейт. Аэропортто иштеген инилерибизге окшойт. Так, жакшы, карап көрөсүздөр. Toyota Avensis турат андан кийин. Ичинде акебиз уктап атыптыр. Анасы сага. Дизель бе? Дизель экен. Дизель билес. Дай тааныш үнү кылып кетти да, кыр деп. Так, 210 туугандар, чыгарылган жылы 2001, 2007. CDI мотор. О, спринтерлерде ушул мотор турат. 550 000 сом коюлуп тур, 0500 менен 80-50-49. Баклажан светит экен. Бирок бул мотор вообще күчтүү болот да. Мотор вообще күчтүү болот. Муну канчага берейин деп атасыңар? 530 000 болот деп турган. Бишкекте болобу? Чалып көрөсүз да. Жакшы. Так, Королла туугандар. Кандайсыздар? Салам алейкум. Алейкум салам. Так, чыгарылган жылы 2000, 44 объём, 350 000 сом. Механик экен туугандар. Опа! ДТП болду, гаи чыкырың эми. 0707-68-85-77. Машина сиздики? Канча көрөйүн деп атасыз? Жакшы, эс чыкса, жакшы түшүп берем. Мына караңыздар, Короланын туугандар. Поворот повторители. Отдельно турат, крылодо. Эси чыкса берем дейт. Жакшы экен. Бишкекте болот. Болду, чалып көрө бересиңер. Атыңыз ким? Ким? Нурадил. Нурадил байке чалып көрөсүздөр. Сенкиби? О, номерди караңыздар, э. Бос дейт го.
Так, Лада ВАЗ 21 канчала? Пятняшка у? 99. 99, 2000 жылы чыгарылган 1.5 объем карбюратор экен. 230 000 сом, 0556 80 58 05. Жакшы экен. Ветровиктер бар. Ого, мына сагы. Бу канча турат деме? Буфер. $300 буфер турат экен туугандар. Бул вообще машинаны титиретсе керек. Дур-дур деп. Буфер акустика Пионер оригинал. Пионер оригинал дейт туугандар. Тонировка эле жетпейт экен да. Канча турат аз тонировка лицензия? Сейчас через 20 дней 50 тысяч будет. Через 20 дней, да? Да, 50 тысяч. Элүү күндөн кийин туугандар кулак какты кылып коелу. Азыр 80 000 болуш керек угушум боюнча. 10 күндөн кийин дедиңби? 10 күндөн кийин 50 000 түшөт экен. Тонировканы караңгылатып алып, азыр ысыкта. А, аке, Нурадил аке. 10 күндөн кийин Короллага тонировка ооруп коем. Ата бос болот анан. Бос болот анан. Так, жакшы, улантайлы туугандар. Мондо S-класс туугандар. ML. 2003 экен, рестайлинг дейт, $7800, 4-3 объем. Город 14-15, трасса 910, 0700, 56, 41, 55. Серебрист дейт оғандар, 4-3 объем. Сен күй бұл да? Сені күй машты? Ой, че? А, акенді күй, 07, таластық күй ле? Таластық, а, жақшы. Қанша көрейінді отады? Жети? $7000 берет экен туугандар. Перевалдардан кыйналбаса керек, э? Жакшы, карап көрө бересиздер. Мондо Венто турат туугандар, Вентону көргөзбөсөк болбойт. А, Passat B4-ни. 94. 2 объем инжектор дейт, 330 000 сом, 0995, 99, 0046. Үстүндө момуна рейлинг бар. Кара түстө. Қара түсті екен туғандар. Так. Еме қайын жұрты қиынырақтар көрсін мынау машинаны. BMW, BMW. Қайын жұртың қиын бұ дегендер. Елка салон екен, ассаламу алейкум. Так, шығарылған жылы 93. 2.5 Ванус дейді. Меняю на малолитражку деп қойып. 380 000 сом, 554 мен 43, 0666. Светі да жақшы екен. Так, жақшы. Қарап көресіздер. Мында 7 орынды Toyota Avensis Verso 2003 жылы шығарылған 2 объем дизель механика де. 450 000 сом, 0505, 12.0072. Күміш түсті. Так. Машинаны айдап көріп отады. $15300 айдап көріп отады тұрғандар. Анан кийин мондо баягы тойлорго чыкчу Mercedes Benz 221 2006 3.5 бензин, расход 7.15 литр дейт. $12700, 0702 23 27 23 экен. Жакшы экен. Жакшы экен. Присоска барбы экен? Присоска бар екен. Так. Жакшы, чалып көрөсүздөр. Улантайлы, мындай. Эл көрөк издеп айдаган машинаны тартайлы. Corolla 2004, объём 1.8 автомат коробка, 620 000 сом. 0220 81 81 97. Серебристи экен. Сонун кандай жакшы бар. Иштериңиз жакшы. Так. Автомат коробка экен. Канча болот аке? 590. 590. Базар канча баа берип атат? 570. 570 берип кеттиби? Ого. Я бу полиги сонун турбайбы, э? Ии.
Так, жакшы. 590 дейт, 570 берип кетти де. Андан кийин дагы бир C-класс, Сэшка. Так, чыгарылган жылы 2001 экен, 3-2 объём. 800 000 сом экен туугандар. 0707. Телефон номери дагы жакшы жазылбай калыптыр. Мында BMW турат. H5. Светы күңүрт жашыл түстө экен. BMW X5 дейт, 2002 4-4 экен, M62 мотор, газ, бензин дейт. 695 000 сом, 0707 566-233. H5 туугандар. Состояниясы орто экен туугандар. 5-чи сектор боюнча көргөзүп берген аракет кылдык. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Сатылган машинелер дагы бар экен. Азыр эми базардын кызыган убакыты эми башталат. Азыр баары көрүп атат. Абетке чейин өзү таза-таза машинелер сатылат. Абеттен кийин анан баягы бюджетный машинелер сатылат. Азыр видеонун аягында мен силерге мына ушул Мерседести көргөзүп коеюн, же болбосо ушул Мерседести мен силерге российский автоунааларга кошуп тартып берейин. Мына ушул E-класс состояниясы вообще жинди экен. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар, каналга подписаться болуп, коңгуроочуну басып коюңуздар. Российский автоунаалар бул видеонун кийин чыгат. Ошол российский автоунаалардын башыга ушул видеону тартып берейин.